Suto masak sambal. Mung rebuh sutong, jange bubuh air. Pah tu kak bawe meroh, bawe putih, bawe besa, halio, lado besa, lado burung ija, capur nge hok meroh. Mung blender kasa. Kalu ado chopper, koho molek. Mung tumih dulu, biar pecoh minyok, baru mung bubuh daun lima puruk. Pah tu kak bubuh sera, bubuh sos cili, bubuh sos tiram, bolah bubuh gare nyo, te daroh tinggi, nyak nyo. Pah tu kak bubuh serbuk kunyik. Bubuh air ase lima sikik, nok suruh mase-mase sikik. Pah tu kak bubuh lah secukup rase. Bubuh gulo, kalu mung bubuh nise pun buleh jugok. Pah tu gak mung bubuh lah sutong hok sega tu. Hok kito rebuh tadi tu. Ha, pah tu gak ala mari doh tu. Ha, pah tu mung bubuh lah bawe besa, bubuh lebih sikik baru sedak. Ha, jange dok kelih sajo lah, keno pakat tera buak lah.